Hello student, this is lecture 12. Okay, so in this lecture we are going to take some further example based on the ladder structure. Okay, so in this lecture we are going to take another example based on third order system. Okay, suppose in last lecture we have taken an example, and in this example we have taken second order system. Okay, so basic is same. Okay, so just moving to the next example. So suppose we have a third order system, and the order of the system is explained by this equation. Let's see, this is equation 1. Okay, so hz equal to a naught divided by a3 z to the power minus 3, a2 z to the power minus 2, a1 z to the power minus 1, and a naught. Okay, so we can write this third order system in this form of hz. So hz equal to p naught z inverse plus 1 upon p1 z inverse plus 1 upon p2 z inverse, and it will be continue as same. Suppose you have p3, so you can write p3, okay, plus sign 1 upon your p3 z inverse प्लस सो ऑन. ओके, सो इसमें हम सारा फंक्शन लिख लेंगे वेयर पी नॉट पी वन पी टू पी थ्री आर कैलकुलेटेड यूजिंग द राउथ एरे. सो द प्रोसेस सेम जैसे हमने लास्ट टाइम किया था, वहाँ पे जैसे हमने राउथ एरे को डिज़ाइन करके कैलकुलेशन की थी कोफिशिएंट्स की, सो सेम वी विल डू इन दिस एग्जांपल आल्सो. ओके, सो नाउ आफ्टर completing the Routh array, we can represent the hz in this form. So hz equal to क्या होगा, yz upon xz. xz is your input, yz is your output, and the rest coefficient will be arranged in this way. So you can see here there is a sum. Okay, then p2 z inverse, z1 inverse p1. Okay, so you can see here now in this case suppose you have p3. ओके, अभी तक तो हमने P2 लिया. सो क्या करेंगे, वी विल कनेक्ट हेयर लाइक दिस इज P2. अब ये समर होगा वो कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे कहीं आ जाएगा, एंड वी विल कनेक्ट Z इनवर्स एंड मल्टीप्लाई P3 एंड देन को. ओके, सो अब ये क्या हो जाएगा, P3 यहाँ पे ये समर आपका रहेगा. ठीक है, सो इन दिस वे वी कैन डू दे दिस. ये ऐसे हो जाएगा. ठीक है, सो ये लेटर स्ट्रक्चर हम ऐसे डिज़ाइन कर सकते हैं. मैं सारा अंडो कर रहा हूँ. ओके, सो नाउ ये हमारा हो गया सारा जो हमारा लेटर स्ट्रक्चर है वो इस तरह से होगा. सो यू हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द P1, P2, P3 with the help of the Routh array. Okay, so you can see here we have taken one example over here. Realize ladder structure where hz is given by this function, that is 3 upon z to the power minus 3 plus 2 z to the power minus 2 plus z inverse plus 3. Okay, so in this section you can see here we have no z to the power in the numerator. Okay, so we have only polynomial at in the denominator, so we will take this polynomial. Okay, so for making the Routh array सबसे पहला काम क्या होता है, हमें Routh array डिज़ाइन करना होता है. ओके, सो हमने क्या किया, द मैक्सिमम पावर फाइंड आउट की इस पॉलिनोमियल में. सो मैक्सिमम पावर क्या है, z to the power minus 3. Maximum power means we are talking about whether z to the power minus 3 or z to the power 3. Okay, so z to the power minus 3, z to the power minus 2 up to z to the power 0 means जहाँ तक constant term हमारा है. Okay, so अब आपको जो terms लिखने हैं, ठीक है, वो कैसे लिखने हैं. सबसे पहले तो z to the power minus 3 ले रहे तो सबसे पहले उसका ही term आएगा. so z to the power minus 3 का मल्टीप्लिकेशन किससे हो रहा है, 1 से.
ना उसके बाद क्या करना है, यू हैव टू टेक दी, सपोज z टू पावर -3 की बात करें तो क्या है, ऑड है पावर, सो वी विल टेक ऑल द ऑड पावर in this row z to the power -3. So I have taken, you can say here z to the power -3, z to the power -1. okay, इसके बाद कुछ है नहीं, so 1 and 1 you can say here. okay, now अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, डॉट डॉट लाइन पे कर रहा हूँ इवन, सो इवन में z to the power -2, इसका को क्या है, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लाई कांस्टेंट वैल्यू क्या है 2, देन z to the power 0. okay, so 3. So I have written this 2 line over here. okay, now we apply the same process whatever we did in last lecture to calculating this z to the power -1 term. okay, so 2 will be multiplied this 1, clear, 2 into 1 minus 1 into 3 divided by, okay, so 2 into 1 multiply 2 into 1 minus 1 into 3 divided by this 2, so we will get this minus 1 by 2. So I am just writing here 2 into 1 minus 3 into 1 divided by 2, so you will get minus 1 by 2 this term. okay, another term will be 0 because there is no term for this calculation. So now let's see calculate the value of z to the power 0. So for z to the power 0, what will be the value is minus 1 by 2 multiply with this 3, okay, minus 2 into 0 divided by minus 1 by 2. So when you solve this you will get the minus 3. So I have written this minus 3 over here. okay, so what will be the coefficient? कोफिशिएंट हमें पता है कैसे, इफ वी वांट टू कैलकुलेट दिस पी नॉट का मतलब वी हैव टू डिवाइड दिस 1 विद द हेल्प ऑफ दिस 2, सो 1 by 2. फॉर p1 इफ यू वांट टू कैलकुलेट p1, सो जस्ट डिवाइड 2 with the help of this minus 1 by 2, so we will get minus 4. okay, now if you want to calculate this p2, so this just taken this these two term minus 1 by 2 divided by 3, so you will get the minus 1 by 6. so you have p0, p1, p2, you have to put these value in this structure. So after putting this value we will get this answer, ladder structure. okay, so simple thing. Now if suppose we have this fourth order system, so in next example I have taken another example. In this equation you can see here a naught upon a to the power 4 z to the power minus 4 plus a3 z to the power minus 3 plus a2 z to the power minus 2 plus a1 z to the power minus 1 plus a naught. So we have fourth order system. Now we want to realize this with the help of the ladder structure. okay, so thing is same. Firstly we have to use this function कि हम एच जेड को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं. सो वी कैन रिप्रेजेंट दिस एच जेड इन द फॉर्म ऑफ पी नॉट जेड टू पावर माइनस 1 प्लस p1 z to the power minus 1 plus p2 plus p3. okay, here we have a 4, suppose we have fifth order. so हमारा क्या हो जाता, अगर मैं देखता तो प्लस इसी अंडरलाइन फिर प्लस एक नया टर्म आ जाता हमारा 1 अपॉन p4 z to the power minus 1 plus something. okay, so in this we can define this function. okay, where p1 p2 we know कि हमें कैसे कैलकुलेट करना, राउथ एरे, एंड दिस विल बी योर लैडर स्ट्रक्चर. okay, same as we have seen in third order. so like if I talk about this second order and third order, so ये वाला टर्म क्या हो गया, हमारा इंक्रीज हो गया. वहाँ पे हमारा क्या था, p2 तक था, अब हमारा कहाँ तक आ गया, p3. okay, so for understanding you can see here, if you want to calculate the value, okay, you have to just calculate the value, these value p0, p1, p2, p3, and just this value over here, and you will get this realization for the fourth order system.
Okay, so this is all about the ladder structure. Okay, so thank you students. In next lecture we will continue with the FIR filter realization. Okay, IIR we have finished now. Next lecture we will start with this FIR filter realization. So thank you students.